Acá está Julián Martínez en una noche de mucho tomar cerveza junto a su padre y a su madre riéndose del chico. En las últimas estaba. Abuelita, estoy muerta de sueño, no doy más. Cansancio la noche, abuelita. Muerto, estoy muerto. Ay, te abrí el ojito mirando a mi papá. Pero me vence el sueño, el pollo está riquísimo. Abuelita, acá está el niñito. Te amo. Niñito, la abuelita está muerto de sueño, muerto.